mwy na fi am y Shetlands yma. Da chi'n iawn ebyn hyn? O, diolch. Dwi'n bach chi'n nyrfys wan. Fi'n teimlo ngalon i'n raso nawr. A fi'n amharu ar eich nyrfs chi fan hyn wan. Mae'n iawn. Dwy yn y cylch ar y funud yn cael ei berniadu. Ie, a dwy wannol fath o gaseg hefyd. Felly mae'n dibynnu beth mae'r beirniad yn lico. Mae wedi dod o Lockerbie yn yr Alban. Sa'n siŵr am beth mae'n lico, ond gawn ni weld. Alla unrhyw'n fynd â hi. Sa chi'n berniadu, be fysa chi'n chwilio amdan mewn Shetland berffaith delfrydol? Wel, dwi'n credu bod y ffordd nhw'n ymddwyn yn bwysig. Dwi'n licio gallu gweld beth mae'r poni'n neud. Os mae'r poni lan yr awyr am fwy'r amser, chi ffili beirniadu'n iawn. Ond rhywbeth traddodiadol, maen nhw'n goffod digon o le'r galon, digon o le'r ysgyfaint i wneud job. Mae eisiau jobyn arno nhw, i gario rhywun, maen nhw fod yn gryf, a maen nhw fod yn clustu bach twt, llyged, yn deudi, a os ydych chi'n torri nhw'n hanner, ar nhw'n ôl da'i gilydd, bydden nhw fel un. Right. A mae'n bwysig gweld siap y poni, so o'r cluste, i'r canol, i'r cynffon. Okay. A bod nhw gyd mewn cydbwysedd. Iawn, gan i'n sylwi hefyd, mae'n lot o wahanol liwiau. Maen nhw gyd yr un bryd, ond allan o fod unrhyw liw. Gan ei gwahaniaeth os na liw poblogaidd? Di oedd y lliw blynydde nhw, am dechreuais i gyda'r cyffylem sy'n 19. Di oedd yn y cylch cysadlu, a bydde rhyw 20 yn bob dosbarth. Rwy'n miniature Black Beauty. Teip o beth, ie. A erbyn hyn, mae bob lliw, felly mae rhai beirniad, mae wellt yn nhw lliw di a gwyn, sef y piebald, neu brown a gwyn, skewbald, neu rhai jyst yn mynd am un lliw traddodiadol. Right. A mae'n niferoedd uchel iawn mwy nac erioed ar rwy'n yn dweud? Oes, achos ni wedi bod yn dangos cyffyle eriod yn dyfe, a wydd 20 mlynedd nôl oedd y cylch cystadlu'n llawn, a wedyn bydd yna rhyw dip, a wedyn gyda ni'r Covid a'r pandemig a'r cyfnod clo, a niferoedd yn gostwng. Ond heddi, y gores i'r catalog, a o'n i wrth yn fodd i weld bod cyment ma o bob ardal ym Mhrydain a Chymru. Yna 6 gen ti mae gychwyn. Na 6 dy fi, fi'n cadw sioe i fynd. Na 6, so dwy'n yr ysbarth ma, a wedyn mae'r gasig yr ebol dy fi i ddilyn. Pam bod yna gymaint o boblogrwydd te, a pam bod nhw mor llwyddiannus, maen nhw'n rhywbeth i'r plant neu rhywbeth i bawb? Mae'r poni Shetland ar gyfer pob oedran, ond yn enwedig plant yn dyfe, achos maen nhw'n hawdd i trin. Mae pobl yn gweud bod nhw'n gallu bod yn styfnig, bod nhw'n gallu bod cymaint o gymeriad nhw, a mae cymeriad nhw, na pam filgo nhw, achos maen nhw mor wahanol. I ni'n trin nhw fel cyffyle raso, maen nhw'n gorfod bihafio, maen nhw'n gorfod, os dwi'n mynd mas o'r ca, maen nhw'n gorfod yn trin ni fel dwi'n trin nhw, yn deudi gyda pharch. A dwi'n credu bod y ffordd mae pobl yn ymddwyn yn codi nhw nawr wedi newid falle tamed hefyd ar gyfer i marchogaeth. Felly mae pwrpas gyda nhw. Ie, hollol. A dwi'n iawn i ddweud bod yna lwyddiant llynedd oedd y Shetland yn gath y gilwobr yn y prif gylch yn y prif bencampwriaeth? Falle, nes i ddim dilyn hynny llynedd, ond working hunter ni'n neud llynedd, felly ar dydd Iau. Right. A ers i'r ferch gael damwain ar ei chefen, ni di roi'r gorau'r working hunter me tro a chanolbwyntio ar y Ponies Shetland. Llai o ffordd i ddisgyn off ar ein. Lot llai o ffordd, lot llai o ffordd. Se'n siwtio fi falle. Falle. Gweithio bod y ferch yn o'n gwrando, achos mae eisiau Merlod, na un o hain mae'n ffansio dwi'n meddwl. Ond bydd rhaid i gael, ni'n bydd rhaid i brynu ni ddi. Ti'n meddwl mwyn i weld Anwen Francis yn y prif gylch diwedd y wythnos efo un o'r Shetlands ma? Bydden ni lico, sa'n gwybod, bydden ni lico. Ni wedi dod fel teulu, ni wedi dod i enjoyo, a beth sy'n mynd i ddigwydd na fe, sy'n ots. Joio sy'n bwysica, ond mae cael gwobr yn help yn bydde fe'n lyflu, bydde. Croeso ni bopeth. Ie.